عن عائشة رضي الله عنها قالت, Ӏайшас дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна: كان يكون علي الصوم من رمضان. Мархийн баттана чохь шайн мархаш дуьсура, аьлла цо. То есть цунна дуьсуш долу мархаш муха хилла, цӀано йоха а йохана дуьсуш долу мархаш хилла уьш. ТӀаккха уьш кхин тӀекхаба дезаш ду. ТӀекхаба дезаш ду, тӀаккха Ӏайшас муха кхобуш хилла уьш: فما أستطيع أن أقضي إلا في شعبان. ШаӀбан баттана чохь а бен ма уьш тӀелацар нийса ца делира шен, аьлла цо. ШаӀбан бутт мархийн баттана хьалхара болу бутт бу, то есть уккхул йолу хан чуьра тӀаьххьара баттана чохь тӀекхобуш хилла цо уьш. ТӀаккха кхуьра хӀун далил ду, шина мархийн баттана юкъахь милла хан чохь и марха тӀелаца мегаш хилар далил ду яра. Иштта цӀано йохана дуьсийла цу зудчуьнга и лам марха, я доьзалхо вина хан чохь дуьсийла цунна иза. Иштта дисина долу марха цунна тӀелаца йиш йолуш ду. Я боьрша стаг хуьлу, я зуда стаг хуьлу иза. Цомгуш волуш дисина марха хуьлу иза, я и мусафир волуш, некъо волуш цунна дисина долу марха хуьлу иза. Иштта и мархаш, и шина мархан баттана юкъахь, шена лууш хан чохь тӀелаца дезаш ду цо иза. Амма аьлла Ӏеламчу наха, и мархийн батт, шина мархийн баттана чохь и тӀе а ца лоцуш, шолгӀа болу мархийн батт чу волахь, тӀаьхьа тӀелаца дезаш марха а долуш, тӀаккха цунна тӀедужуш кафарат ду аьлла. ТӀаккха цунна тӀедужуш кафарат ду, хӀора мархана тӀера кафарат дала дезар ду цо, мискачу стаг вузо везар ву, тӀаккха и шен марха а уха а тӀелаца дезар ду цо. Яра имам Бухарис, имам Муслимс дийцина ду.